ukumemeza inkululeko kwabathinjiweyo, ukuvulwa kwamehlo kwabakhonqiweyo. Cela uba xa singena le nkonzo, xa umzalwane uBasoni ndizawunikela kuye aqhube i-Thanksgiving, singene ngaloo mazwi. A transforming discipleship, uniting a broken community. What uVice masithi undithume ukubopha abanhliziyo zaphukileyo, ukumemeza inkululeko kwabathinjiweyo, ukuvulwa kwamehlo kwabakhonqiweyo. Eli lilizwi lethemba. Oba siyaqaphela i-community okanye ixesha esiphila kulo, eyami observation ndiqaphele into okokubana siphila ngexesha apho zimbalwa izinto ezivuyisayo kunezinto ezidakumbisayo. Uba uyajonga kakuhle uzawuphawula into okokubana izizathu zokuvuya zimbalwa nezizathu zokudakumba. Amanye amazwi, we have very few reasons to rejoice. Oba ujonga ixesha esiphila kulo, noba ujonga amakhaya ethu esihlala kuwo, uzawuphawula into okokuba zimbalwa izinto ezisivuyisayo nasezifemelini zethu, kodwa izinto ezininzi ezisijikelezileyo zizinto ezisixhela imiphefumlo. Ndike ndiva abanye abantu xa begodukile athi umntu xa ndisekhaya funeka libe lincinci ixesha ndimke sisavana, ngoba izinto ezenza uba emakhaya sonwabe sesihleli sedwa siyifemeli zimbalwa kunezi zisenza ubana siqhelane. And i-context esiphila kuyo kule minyaka yethu, bantu abatsha, undithume ukubopha abanhliziyo zaphukileyo. Noba ujonga impilo yethu, zimbalwa izinto othi xa uzijonga ubone into okokubana ziyavuyisa ezi. Noba ujonga nangoku nje basilapha, xa siphuma apha sonke sinexhala ngenxa yokhuseleko kwindawo esihlala kuzo, ngoba siphila ngexesha apho izinto ezivuyisayo zincinci kakhulu. Abantwana bakaThixo, xa sizawuthandaza, umzalwane uBasoni aqhubele inkonzo, kwaye zimbalwa nezinto onothi xa unothi ukuze sithe Nkosi kuThixo besinokujonga uba zingakanani into ezisivuyisayo, amathuba okuthe Nkosi okubulela uThixo angambalwa kakhulu. Oba singajonga izinto okanye imeko esiphila kuyo, okanye obana isizathu sokubulela uThixo ibizizinto ezintle ezenzeke ebomini bethu zodwa, ebenoba mbalwa amathuba okuthe Nkosi Thixo. Abantwana bakaThixo, uIsaya ke kule ndawo okanye kule ncwadi yakhe
Wathi ababhali ubhale ngezigaba ezithathu. Ebhala uIsaya lencwadi ngexesha abantwana bakaSirayeli bese kuthinjweni. Wabhala uIsaya abantwana bakaThixo bakaSirayeli phambi kokuba bathinjwe. Wabhala nangelixesha sebebuyile. Kodwa kule ndawo uVayisi athe masifunde kuyo namhlanje, uIsaya uthetha lamazwi ngexesha abantwana bakaSirayeli bethinjiwe. Amanye amazwi babemkile bengekho kwamakwabo, bekwilizwe elingelo labo, beye kwelo lizwe bengafuni abantwana bakaThixo. Ngoba kukho amaxesha siphila nje sizibone sikwindawo besikuzo ebesingafuni ukuba kuzo, kodwa imeko zobomi zisithathe zisibeke kuzo. Ngoba ukuthinjwa ukufakwa endaweni ongafuni uba kuyo, uhlale ngoba uthinjiwe. And so ke uIsaya ubhalela abantu abathinjiweyo, abantwana bakaThixo, abanye abantu abalapho kanye abanye abantu njengami okanye abanye abantu sikhe sathinjwa ngendlela ezahlukeneyo. Noma sasithinjwe njani na? Sathi sazibona sikwindawo kanye sazibona ngamanye amaxesha sikwi-relationship esingafuni ukuhlala kuzo, kodwa sathinjwa kuzo. Ngoba ubomi kula maxesha oba sifane nabantu abasebhabheli abathinjweyo, sibe kwindawo ebesingaziboni sizawuba kuyo ngomso. Abantwana bakaSirayeli ke uIsaya wathi xa ebona le ndawo bakuyo, wathunywa nguThixo wabheka kubo. Wafika wathi lo mprofethi kubo, umoya kaThixo uphezu kwam, ngenxa yoba uThixo undithambisela uba ndishumayele iindaba ezilungileyo kumahlwempu. Uyabona umbono xa ukhutshwe kokwenu ngenkani, utyhalwa ungafuni nokuphuma. Abantwana bakaThixo ngoba bathi ngeli xesha besebhabheli xa besiva iindaba ezivele eJerusalem ezithi amakhaya enu ngamanqowa ngamanye amazwi naxa lisuka apha alinandawo yokubuyela, laphela ithemba labo. Ngoba becinga into okokubana sawuphuma apha ebhabheli sawugoduka, kodwa xa kusithiwa amakhaya ethu ngamanqowa sawuba ngaba ngabanina, sawubuyela phina. Wavela uIsaya esithi kubo, undithumile uThixo, undithumile uba ndizisele ilizwi lethemba kuni. Ndithi kuni abantliziyo zaphukileyo, ngoba uma ufunda esi sahluko uzawuphawula uba uIsaya apha uchaza ifuture, akachazi into eyenzeka ngoku. Uxela into ezakwenzeka ngomso, ngoba xa usihla nayo uthi uIsaya lamakhaya niwakhalelayo kuzawufika ixesha oba nigoduke nokwakha. Abantwana bakaThixo, and so ke uthi uIsaya kubo, undithumile uThixo uba ndivakalise into ethi abalapha kuni abantliziyo zaphukileyo basezawubotshwa. Uthi uIsaya, abantwana bakaThixo, ngoba ngeli xesha besekuthinjweni babengonwabanga, ngoba abanye babesenziwa amakhoboka. Umntu wakhe wathinjwa okanye wakhe wazibona kwindawo engafuni uba kuyo, wahlaliswa kuyo ngenkani, uyayazi imeko yokuthinjwa. And so ke abanye babo bonzakele imeko yasebhabheli, ngoba becinga amakhaya abo, becinga abantwana babo, becinga abazali babo ababhubha ngelaa xesha babekhutshwa ebhabheli. Wavela uIsaya esithi kubo, uThixo kukho ixesha azawubopha ngalo abantliziyo zaphukileyo. Wathi uIsaya ke
awuzophakama mzala uBhasona wathi uIsaya bona bakhululwe abothiweyo ngoba abantu babebanjiwe abantwana bakaThixo abantu bethu abalapha nangoku babanjiwe kodwa abantu bethu abazazo babanjiwe abantu bethu babanjiwe zimeko esiphila kuzo sizibona sikwi-prisons ezinesifakwe kuzo ngabantu abasaziyo sizibone sikuzo kodwa uthi uIsaya kuthi namhlanje noba sibona into ebengelwa masithi inkosi Thixo kodwa amazwi esiwanikwa namhlanje ngathi kuthi masithi inkosi Thixo noba sibotshiwe ngoba uThixo useza sikhulula. Xa ndigqibelisa le ndawo esifunde kuyo bantu abatsha yile ekodwa uYesu. Xa uYesu ephuma entlango egqitywa kwendwa nguSathana, xa izawuqala uYesu umsebenzi wakhe wathi xa efika ecaweni wanika incwadi wafunda le ncwadi kaIsaya wathi uYesu umoya wenkosi uphezu kwam. Kodwa ndicela nje le ndawo xa igqiba uyivala wathi uYesu eli lizwi lizalisekile lela lizwi lathethwa nguIsaya. And so ngamanye amazwi awethu amanxeba nezethu ii-prisoners sakhululwa kuzo phezu kwentaba eCalvary ngoba uthi umqoli wamawisile xa ebengezanga umkhululi wam xa engafelanga amatyala am ngendiba ndithwala ukubetha kwam. And so laa nto ithethwa nguYesu kuluka ithetha ukuthi uYesu weza khona ukuze asikhulule. And so simele ke ngoku ukuthi enkosi Thixo ngoba wethu umkhulule weza azosikhulula. Mzalwana uBhasona qhuba le nkonzo ngoKristu inkosi yethu. Amen.